Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ изӕры дӕр сахатӕм комкоммӕ эфирон республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз Пелиты Сабинӕ ӕмӕ цыбырӕй сахсджиагдӕртӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы проекттӕ ӕппӕт Уӕрӕсейӕн дӕр ӕххуыс кӕндзысты, цӕмӕй дарддӕр дӕр нӕ адӕм хуыздӕр цӕрой. Парти Иугонд Уӕрӕсе минӕвӕрттӕ стӕсӕм хатт сарӕзтой ӕмбырд Мӕскуыйы. Сӕ куыстӕн скодтой хатдзӕгтӕ ӕмӕ фидӕнмӕ нысӕнттӕ сбӕрӕг кодтой. Цӕуыл кусдзысты, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукци хӕстӕгдӕр рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны дуканиты фӕзындзӕн ног къалбасты. Дзидзайы куыстгӕнӕн цех чи гом кӕны ӕмӕ йӕм фидӕнмӕ цы пълӕнттӕ ис, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Къахдзоныгътыл аив бырынӕй цыппӕрӕм гом ерыстӕ ахицӕн сты Дзӕуджыхъӕуы. Ерысгӕнджытӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой. Чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр. Мӕскуыйы арӕзт ӕрцыд парти Иугонд Уӕрӕсе ӕрвылазон ӕмбырд. Ацы аз регионты минӕвӕрттӕ ӕрбамбырд сты стӕсӕм хатт. Форум арӕзт уыд дыууӕ боны. Дыккаг бонӕй бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин дӕр. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта партийы уӕнгтӕн. Цы хатдзӕгтӕ скодтой ивгъуыд азы куыстӕн ӕмӕ цавӕр фидӕны пълӕнттӕ снысан кодтой, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. 3000 архайӕджы ӕмӕ уазӕджы Уӕрӕсейы алы регионтӕй ӕрбамбырд сты иу ран. Алкӕмӕ дӕр сӕ ис йӕхи хъуыдытӕ ӕмӕ хъӕппӕристӕ. Парти Иугонд Уӕрӕсейы Уӕлдӕр ӕмӕ Генералон советты ӕмбырды ныхас цыд фидӕны азмӕ пълӕнттыл. Ивгъуыд азы хатдзӕгтыл та ӕрдзырдта премьер Дмитрий Медведев пленарон ӕмбырды. Бацархайдта дзы Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Равзӕрстой Генералон советы ног уӕнгты дӕр. Нӕ республикӕйы дзы Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур, парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕстӕсӕм ӕмбырды Цӕгат Ирыстойнаг минӕварады сӕргъы уыд Битарты Вячеслав. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ партийы проекттӕ ӕххуыс сты регионты рӕзтӕн. Абон мӕнӕ парти ӕмбырд цӕуы ӕмӕ ацы ӕмбырды каст ӕрцыдис, мӕнӕ парти цы проекттӕ скодта, мӕ цы проекттӕм гӕсгӕ цалцӕг кӕнӕм нӕ клубтӕ, спортзалтӕ, уымӕй уӕлдай ӕндӕр проекттӕ дӕр, кӕцытӕм каст ӕрцӕудзӕнис ацы дыууӕ боны. Ӕмӕ та конд ӕрцӕудзысты ногӕй. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы проекттӕ ӕппӕт Уӕрӕсейӕн дӕр ӕххуыс кӕндзысты, цӕмӕй дарддӕр дӕр нӕ адӕм хуыздӕр цӕрой, уый тыххӕй. Фыццаг хатт цӕгатирыстойнӕгтимӕ сты Ӕрӕфы ӕмӕ Мӕздӕджы районты минӕвӕрттӕ дӕр. Мадзалы архайджытӕн сарӕзтой ныхас кӕныны фӕстӕ. Ӕрдзырдтой ахсджиагдӕр фарстатыл, сӕ куысты пайдадзинад фӕхуыздӕр кӕнын, ӕвзарджытимӕ ӕмгуыст кӕнын ӕмӕ семӕ бастдзинад ӕнтыстджындӕр саразын. Фиццагидӕр Ирафский районӕй ка рцудӕй Манахачи съездмӕ, е адӕн ӕз ма арфӕ кӕнун фиццагидӕр ма партий хецауадӕн, ма райони хецауадӕн, кема сӕвзурстонцӕ делегаттӕй, уой туххӕй. Уой туххӕй ма фиццаг хаттӕн мӕн гъӕуӕхӕн съезди, устур съезди. Ачи бон хъӕбӕр берӕ хуарз гъуддӕгутӕ фегъустан. Ечи хуарз гъуддӕгутӕ ба байархайдзӕнӕн нӕхемӕ, нӕхе первичный отделений. Ӕмбырды уӕлдай лӕмбынӕг ӕркастысты регионалон хайадты куысты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Партийы разамонджытӕ сӕм фӕнд кӕнынц сӕ цӕст ӕрмӕст ӕвзӕрстыты рӕстӕг нӕ, фӕлӕ ӕппынӕдзух дарын. Уый руаджы регионты ӕркӕсинаг фарстатӕ ӕнцондӕр уыдзӕн рабӕрӕг кӕнын. Цӕуы алы аз дӕр рӕстӕг нын дӕтты ног фарстатӕ. Хъуамӕ мах, нӕ парти, Иугонд Уӕрӕсе парти, ссарӕм дзуаппытӕ. Адӕммӕ цы фӕндтӕ ис, адӕмы цы хъӕуы, адӕмы цы фӕнды, хъуамӕ мах хъусӕм адӕммӕ. Канд мах адӕммӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ регионтӕй дӕр, нӕ Уӕрӕсе регионтӕй. Абон адзырдтам уый тыххӕй, цы фӕндтӕ ис мӕ цы проблемӕтӕ ис нӕ адӕммӕ. Куысты хъӕндзинӕдты тыххӕй дӕр дзурынц ӕргомӕй. Партийы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрмӕстдӕр афтӕмӕй ис куысты къуылымпыдзинӕдтӕ раргом ӕмӕ аиуварс кӕнын. Ныртӕккӕ стӕм фӕз лидерствойы. Ацы фӕзыл ӕрныхас кодтам ӕрмӕст партийы уӕнгты нӕ, фӕлӕ нӕ бӕстӕйы ӕппӕт цӕрджыты дӕр цы фарстатӕ тыхсын кӕнынц, уыдоныл. Ахӕм фарста нал баззад, нӕ парти кӕцытӕм не ркаст. Партийӕн иннӕ аз райдайдзӕн ног политикон цикл, фадат уыдзӕн рӕдыдтытыл дӕр бакусын ӕмӕ ног хӕстӕ сбӕрӕг кӕнынӕн. Нысантӕ бӕрӕг, хъӕуы сыл кусын. Биджелты Бертӕ, Ӕлбегаты Генриетӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Базарад хи продукцийӕ сифтонг кӕнын, уый у Цӕгат Ирыстоны сӕйрагдӕр нысӕнттӕй иу. Нӕ республикӕйы хицауад ӕмбӕлгӕ ӕххуыс кӕнынц бынӕттон амалхъом адӕмӕн. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг дуканиты фӕзындзӕн ног къалбӕстӕ. Компани «Деликат» байгом кодта ног дзидзайы куыстгӕнӕн цех. Уадздзӕн экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукци. Куыстуатмӕ ӕрбацыд Тускъаты Таймураз. Федта, куыстадон нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт кӕй у, уый. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хуыздӕр дзидза равзарынц, стӕй йӕ нуӕрттӕй ӕмӕ лыстӕг стджытӕй фӕхицӕн кӕнынц. Дарддӕр та йӕ ӕрыссынц, цавӕр къалбасы хуыз дзы аразынц, уымӕ гӕсгӕ. Дзидзайы куыстгӕнӕн ног цех компани «Деликат»-ы ныридӕгӕн скуыста. Куыстуат йе ппӕт тыхы нӕма бацыд. Компанийы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй продукци у экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг ӕмӕ дзуапп дӕтты ӕппӕт домӕнтӕн дӕр. Наша продукция будет выпускаться в большинстве своем Нӕ продукци кӕндзыстӕм бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ, нырыккон домӕнтӕ ӕмӕ стандарттӕм гӕсгӕ. Уыимӕ ма конд уыдзӕн ӕнӕхимион буаргъӕдтӕй. Нӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинадмӕ уӕлдай ӕргом здахӕм, уый у нӕ политикӕйы сӕйраг нысан. Цехы кусджытӕ сӕ сӕр бӕрзонд хӕссынц сӕ ног кусӕнгӕрзтӕй. Машинӕтӕ ласт сты Германи, Австрали, Финлянди ӕмӕ Чехийӕ. Стӕй базары цы ис, уыдоны хуыздӕртӕ. Фӕлӕ сӕйрагдӕр сты ацы ног кусӕнгарзыл чи архайы, ахӕм специалисттӕ. Цехы хъомыс у фондз тоннӕйы къалбас ӕмӕ ӕндӕр продукци суткӕмӕ. Дзидзайы куыстгӕнӕн ног цех у нӕ республикӕйы инвестицион райрӕзты корпорацийы акционерон ӕхсӕнад ӕмӕ хицӕн адӕймӕгты иумӕйаг хъарутӕй арӕзт. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ӕмгуыстад нӕ республикӕйы хуыздӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн. Проект ӕххӕстгонд цӕуы паддзахадон программӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды райрӕзты фӕлгӕты. У каждого субъекта Алы регионӕн дӕр ис йӕхи райрӕзты программӕ, уыдоны хсӕн нӕ республикӕ дӕр. Базарады уавӕрмӕ лӕмбынӕгӕй нӕ цӕст ӕрдардтам ӕмӕ снысан кодтам ацы цымыдисаг проект. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ацы къабазӕн ис стыр фидӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, амалхъом адӕм хъуамӕ се ргом раздахой ацы хъуыддагмӕ. Куыстуаты разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ раззагдӕр хӕсыл нымайынц регион хӕрзхъӕд продукцийӕ сифтонг кӕнын, уый фӕстӕ та нӕ бӕстӕйы иннӕ регионтӕ. Нӕ республикӕйы цӕрджыты бон у ацы къуыри ног къалбӕстӕй саходын ӕмӕ сын ӕмбӕлгӕ аргъ скӕнын. Гогаты Марат, Биджелты Бертӕ, Томайты Алана, Дедегкаты Сергей, Ирыстон хабӕрттӕ. Афганы хӕсты хъӕбатыры номыл партӕ байгом кодтой Цӕгат Ирыстоны. Кадджын мадзал сарӕзтой Архонкӕйы. Парта Героя-йы проект сарӕзта парти Иугонд Уӕрӕсе. Йӕ сӕйраг нысан у скъоладзаутӕн се мзӕххонты хъӕбатырдзинады тыххӕй радзурын. Бӕрӕгбоны райдиан фехъусӕн уыд Калоты Георгийы цыбыр биографи. Каст фӕци бынӕттон скъола. Фӕлмӕн ныхасӕй йӕ ӕрхъуыды кодтой хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Кадджын мадзалы ныхасы бар радтой бынӕттон администрацийы кусджытӕн, ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ Калоты Георгийы хиуӕттӕн. Партӕ байгом кӕныны бар лӕвӕрд уыд йе фсымӕр ӕмӕ йӕ фыртӕн. Партӕйыл ис фыст хъӕбатыры тыххӕй информаци, йӕ къамтӕ ӕмӕ хӕрзиуджытӕ. Партӕйы уӕлхъус бадыныл ерыс кодтой ӕртыккаг кълӕсты ахуырдзаутӕ. Хуыздӕрты дзы равзӕрстой мадзалы кӕронбӕттӕн. Йӕ зӕрдӕ рыстис ирон фӕсивӕдыл, йемӕ ӕфсады чи уыдис, уыдоныл. Мӕ семӕ архайдта, цӕмӕй дарддӕр уыцы хорздзинӕдтӕ хӕццӕ кӕнӕм нӕ кӕстӕртӕн, хъӕбатырдзинадмӕ тырной, уӕздандзинадмӕ тырной. Жорик ахӕм адӕймаг уыдис, кӕцы уыцы ирон ӕгъдӕуттӕ, ирон кады ӕгъдӕуттӕ бирӕ азты мидӕг йемӕ хаста ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕн лӕвӕрдта. Ӕхсызгон мӕм кӕсы, Абон Рхонкӕйы скъолайы уыцы стыр бӕрӕгбон, стыр мысӕн бон кӕй скодтой. Нырыккон информацион технологиты ӕмӕ нымӕцон тыгъдад. Ахӕм ӕмӕ бирӕ ӕндӕр фарстатыл Дзӕуджыхъӕуы скъола «Диалог»-ы скъоладзаутимӕ ӕрныхас кодта нӕ республикӕйы информацион технологиты ӕмӕ бастдзинады хайады сӕрдар Сӕлбиты Алан. Фембӕлд арӕзт уыд ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Урок цифры»-йы фӕлгӕты. Мадзалӕн йӕ сӕйраг хӕс у Ахуырдзауты информацион зонындзинӕдтӕ фӕарфдӕр кӕнын. Фӕбӕрӕг ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ нымӕцон технологиты темӕйыл уроччытӕ сарӕзтой нӕ республикӕйы алы районты дӕр. Ӕдӕппӕтӕй 150 скъолайы. Сӕлбиты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, иннӕ аз нӕ республикӕйы фӕнд кӕнынц нымӕцон сфӕлдыстады ӕрмадзтӕ байгом кӕнын. Сараздзысты сӕ нӕ республикӕйы алы скъолайы дӕр. Уым алкӕй бон дӕр уыдзӕн йӕ зонындзинӕдтӕ фӕхъӕзныгдӕр кӕнын. Махӕн нӕ куыст, нӕ мӕт, нӕ фыдӕбон уый мидӕг ис, цӕмӕй ӕртӕккӕ нӕ сывӕллӕтты бацӕттӕ кӕнӕм, цӕмӕй сын уӕз зонындзинӕдтӕ раттӕм ӕмӕ мӕнӕ цыма сӕ къухӕн къухы хай у ног технологи, цыма сӕ зонды хай у ног технологи, ног царды фӕрӕзтӕ, афтӕ бакӕнӕм. Ууыл архайӕм абоны урок, уымӕн у ахъаз, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, мах фыццаг хатт ӕй кӕнӕм, фӕлӕ фӕстаг хатт нӕ уыдзӕн, уыцы ныфсмӕ. Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат Кавказы скъолаты хсӕн уыд брейн-ринг. Фӕсивӕд дзы ӕвдыстой сӕ зонындзинӕдтӕ бӕлвырд наукӕтӕй. Мадзал сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны ахуырады кусджыты дӕсныйад бӕрзонд кӕныны институт ӕмӕ химийы ахуыргӕнджыты къорды регионалон хайды уӕнгты хъӕппӕрисӕй. Цӕгат Ирыстонӕй конкурсы архайдтой Дзӕуджыхъӕуы фӕндзайӕм, дыууынӕвдӕм, ӕвддӕсӕм ӕмӕ Ӕрӕфы районы скъолаты ахуырдзаутӕ. Уымӕй уӕлдай ма Цӕцӕны республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕстайӕм дӕсӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдыстой биологи, хими ӕмӕ географийӕ. Уӕлахиздзаутӕ схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Абон ацы хъазт мах сарӕзтам, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хуыздӕр зоной предметтӕ хими, биологи ӕмӕ географи. Абон нӕм ӕрбацыдысты Цӕцӕнӕй уазджытӕ. Стыр бузныг сын. Ацы мадзал мах сарӕзтам уымӕн, ӕмӕ ӕрыгӕттӕ хъуамӕ сӕ кӕрӕдзийы зоной ӕмӕ иумӕ куыд зоной цӕрын фидӕны. Стӕй уӕд сӕ зонындзинӕдтӕ равдисой, цытӕ зонынц. Махмӕ тынг дзӕбӕх ӕрыгӕттӕ и. Пейнтбол ӕмӕ страйкболӕй хъазынӕн фадӕттӕ, сывӕллӕттӕн цӕлхдуртимӕ фӕндӕгтӕ. Уый уымӕн, цӕмӕй сӕ удыхъӕд ӕмӕ ӕнӕниздзинад фидардӕр кӕной. Нӕ республикӕйы байгом парк «Патриот-ы филиал. Цӕгат Кавказы фыццаг у. Байгом фӕндзай ӕстӕм ӕфсады мотоӕхсӕн хайады. Кадджын мадзал бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Всегда быть защитником славы, преодолевать все преграды в борьбе за правду и справедливость. Ӕрыгон ӕфсӕддонтӕ ард бахордтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ хъӕбатыр уӕвыныл. 60 адӕймаджы Дзӕуджыхъӕуы 2000 республикӕйы. Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ цӕттӕ кӕй сты, уый тыххӕй загъта Хуссар ӕфсӕддон зылды гӕрзифтонг тыхты командӕгӕнӕг инӕлар-булкъон Александр Дворников. Бӕрӕгбоны фӕдыл Фыдыбӕстӕйы ӕрыгон хъахъхъӕнджытӕн арфӕ ракодта республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз дӕр. Это очень важно. Сегодня эти молодые ребята приняли клятву, клятву юноармейца. Я вам желаю достойно пройти ваш путь, жизненный путь, так же достойно, как прошли этот путь ваши отцы, ваши деды. Вы потомки великой страны, и каждый свой поступок сопоставляйте с этим. Ӕфсӕддонты хӕдзары ӕвзонг лӕппутӕн байгом кодтой сӕрмагонд кълӕстӕ. Ахуыр дзы кӕндзысты хӕстон истори, хореографи, хӕцӕнгарзӕй хорз арӕхсын, суанг ма киберспортӕй урочытӕ дӕр. Фӕлӕ ӕппӕты цымыдисагдӕр змӕлд цӕудзӕн Патриоты парчы. Историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм техникӕ, къуххӕстӕй ӕмӕ кӕрдтӕхсынӕй ахуыртӕ, хӕцӕнгарз райхалын ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ сӕмбырд кӕнын. Это ВСС хӕцӕнгарз у, фӕндыд мӕ дзы фехсын, фӕлӕ йыл нӕма арӕхсын. Ардӕм дӕр уый тыххӕй ӕрбацыдтӕн. Сахуыр уон, фенон. Парк «Патриот»-ы филиал Цӕгат Кавказы байгом кодтой фыццаг хатт. Ӕрыгон ӕфсӕддонтӕн дзы сарӕзтой 13 фӕзуаты. Фадат дзы ис алыгъуызон дӕсныйӕдты сарӕхстдзинад хуыздӕр кӕнынӕн. Пейнтбол, страйкбол, лазертаг ӕмӕ рубежи выживания кӕй хонынц, ахӕм фӕлварӕнтӕ. Юнармийы дзӕуджыхъӕуккаг змӕлды ныртӕккӕ ис 4000 архайӕджы. Ног парк сарӕхстдзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн уыдзӕн ахъаз. Ӕфсады дарддӕр службӕ кӕнынмӕ уыдзысты цӕттӕ. Это для того, чтобы Парк адих кодтам цалдӕр хайыл. Сты алцӕмӕй дӕр ифтонг. Канд скъолаты ахуырдзаутӕ нӕ, фӕлӕ сӕ уӕгъд рӕстӕджы ардӕм иннӕ сабитӕ дӕр куыд згъорой. Уадз ӕмӕ сӕхиуыл кусой, уӕд се нӕниздзинад фидардӕр кӕндзӕн. Ацы сывӕллӕттӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ уыдзысты фидӕны, ӕмӕ сӕм ныртӕккӕ хъӕуы фӕкӕсын. Юнармийы ӕппӕтуӕрӕсеон рӕнхъыты ис 300 000 адӕймаджы. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ уыцы нымӕц фылдӕр кӕны. Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыдӕлтӕй нӕм цы зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фарны ӕгъдӕуттӕ баззад, уыдоныл иузӕрдион сты Цӕгат Ирыстоны республикон ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинад-ы уӕнгтӕ. Сӕ сӕйрагдӕр нысаныл нымайынц, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр ӕнувыд уой райгуырӕн бӕстӕйыл, уарзой мадӕлон ӕвзаг, ма рох кӕной нӕ хорз ӕгъдӕуттӕ. Сарӕзтой ныридӕгӕн традицион чи сси, уыцы республикон ӕркаст «Ирон дӕн ӕз». Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Мадӕлон ӕвзагыл аив дзурын, дӕ мыггаджы равзӕрды тыххӕй нывӕцӕн ныффыссын. Лӕппутӕ сӕхи фӕлварынц конкурсы хӕслӕвӕрдты. Уалдзӕджы дзы архайдтой чызджытӕ, ныр та у лӕппуты рад. Мадзал аразджыты фӕнды, цӕмӕй фӕсивӕд ирон ӕвзагмӕ се ргом фылдӕр здахой. Ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинад куы ӕрӕмбырд стӕм лӕппутӕ, уӕд уынаффӕ куы кодтам, цы хуыздӕр бакусӕм, цы хуыздӕр саразӕм, цӕмӕй Ирыстонӕн хуыздӕр уа, Ирыстоны фӕсивӕдмӕ фӕкӕсӕм, уӕд ӕрхъуыды кодтам, уыимӕ Ирыстоны фӕсивӕд сты нӕ сомбон, нӕ фидӕн, ме уыдонимӕ кӕй бакусӕм, йӕ уый уыдзӕни хорз. Ныффыстам ын уагӕвӕрд, ӕрхъуыды кодтам, куыд цы, мӕ райдыдтам кӕнын, ӕртӕ азы размӕ райдыдтам. Конкурсы архайджытӕ сты нӕ республикӕйы алы районтӕй фарӕстӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Ӕркасты домӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ зоной нӕ рагфыдӕлты фӕзминаг ӕгъдӕуттӕ, арӕхсой аив ныхасмӕ, кафынмӕ ӕмӕ зарынмӕ. Уыимӕ ма хъуамӕ уой ирон уӕлӕдарӕсы. Скъодтаты Эмир конкурсы тыххӕй куы фехъуыста, уӕд дзы кӕй бацархайдзӕн, ууыл иу уысм дӕр нӕ дызӕрдыг кодта. Ардӕмӕ ӕз ӕрбацыдтӕн фиццагидӕр уой туххӕй ба нӕ фидӕлти ӕгъдӕуттӕ базонун, нӕ фидӕлтӕ цӕмӕй цардӕнцӕ, ци кустонцӕ, куд архайдтонцӕ, уой фӕййинун, мӕхебӕл ӕй бавзарун, е мӕнӕн уодзӕй идарддӕри царди устур пайда. Нур ӕрбацудтӕн аци конкурсмӕ ма кӕсун берӕ хуарздзийнӕдтӕ си. Ка кӕнуй, етӕ дӕр ӕнцӕ зундгин адӕм, хеуонӕмӕ ес ӕцӕг ирон ӕгъдау. Ма мах кӕстӕртӕ уонӕй куд байесӕн, ма идарддӕр нӕ бон раттун куд уа? Еухан хъаурӕ нӕмӕ куд разинна, Хуцау нин еухан арфӕ ракӕнӕд. Лӕппутӕ тынг зӕрдиагӕй сӕхи бацӕттӕ кодтой ӕркастмӕ, сӕ хъуыдытӕ равдыстой сыгъдӕг ирон ӕвзагыл, сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕн та аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ, се хсӕн нӕ республикӕйы культурӕ ӕмӕ ахуырады сгуыхт кусджытӕ. Ирон цард ӕмӕ ирон ӕвзаг, ирон дӕн, зӕгъгӕ, чи дзуры, уыдонӕн у мӕнӕ адджын хӕринаджы хуызӕн. Адджын нозт, адджын хӕринаг. Уымӕн ӕмӕ дзы уыйбӕрц рӕсугъддзинӕдтӕ сисынц историйӕ сӕхӕдӕг. Хатгай мӕхӕдӕг афтӕ хӕлиудзыхӕй аззайын, уыдон схъусгӕ дӕр никуы фӕкодтон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъоладзау йӕхӕдӕг уыйбӕрц не рӕмбырд кӕндзӕн, сӕ ахуыргӕнджытимӕ кусынц. Ӕмӕ сын уӕлдай арфӕ кӕнын ӕз, Хёдоны чи бацӕттӕ кодта, уыцы ахуыргӕнджытӕн. Конкурсы уазджыты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой концертон программӕйӕ. Ӕркасты кӕронбӕттӕны уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ, зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Мадзал аразджытӕ та зӕрдӕ бавӕрдтой, конкурс ӕрвылаз кӕй уыдзӕн, уымӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы уыд къахдзоныгътыл аив бырынӕй цыппӕрӕм гом ерыстӕ. Архайдтой дзы 100 спортсменӕй фылдӕр нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Се хсӕн ерысгӕнджытӕ Стъараполӕй, Армавирӕй, Волгоградӕй, Сочийӕ ӕмӕ ӕндӕр горӕттӕй. Ерысты программӕмӕ гӕсгӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой иунӕгӕй. Архайджыты кар уыд 6 азӕй 16 азы онг. Ерыстӕ цыдысты дыууӕ боны. Ӕрыгон спортсментӕ ӕрмӕст сӕ арӕхстдзинад не вдыстой, фӕлӕ ма сӕ фӕлтӕрддзинад дӕр фылдӕр кодтой. Ерысты сӕйраг тӕрхонгӕнӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй нӕ республикӕйы ацы спорты хуызӕн ис стыр фидӕн. Бон дыууӕ хатты тренировкӕтӕм сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ чемпионы титул. Айларты Зауыр ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты боксӕй йӕ рон бахъахъхъӕдта. Спортивон мадзал уыд фыццӕгӕм декабры Тамбовы. Ӕппӕтдунеон боксерты фембӕлд «Возвращение чемпионов» ӕртыккӕгӕм раунды рамбылдта фӕлтӕрджын боксер Олег Фомичевы Мӕскуыйы. Хӕцыд ӕппӕты уӕззаудӕр уӕзы. Айларты Зауыр йӕхи ерыстӕм Дзӕуджыхъӕуы цӕттӕ кодта. Чемпионатмӕ ма цалдӕр боны куы хъуыд, уӕд йӕ ныхмӕлӕууӕг хъыгдард баййӕфта. Уый аххосагӕй хӕцыд, йӕхи кӕмӕ нӕ цӕттӕ кодта, ахӕм боксеримӕ. Фӕлӕ уӕддӕр фӕуӕлахиз. Ныртӕккӕ Зауыр фӕнд кӕны баулӕфын, цӕмӕй ног тыхтимӕ дарддӕр ног уӕлахизтӕм цӕуа. Ацы тохмӕ цӕттӕ кодтон ам Дзӕуджыхъӕумӕ фыццаг тренерон Батрадзы Баскаты. Тох та уыди Тамбовы, тынг дзӕбӕх йӕ скодтой промоутертӕ уыцы тох. Тынг бирӕ дзӕбӕх лӕппутӕ дзы уыдысты, тынг бирӕ спортсментӕ. Тӕккӕ та гыццыл балафон ӕмӕ ног тыхтӕй мӕхи цӕттӕ кӕндзынӕн. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕртты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.